U vecchio e u cani Cisiglio Ci dissi Come mai voi siete i cani Io sognio ca perché non hai agnuglio Non dà io due figli ma sono lontani Così come compagno a chi stu cani Vai t'avindi con il figlio vostro A così armeno siete in compagnia Mi rispunio Pa mia lìa non c'è posto E io d'ugno sconso povereggio mia Gli crescivi con fami e patimenti Ora sui vecchio non servo più a nenti Noi vecchi caro mio siamo d'impaccio Lui figlio non si cura più di mia La nora dissi che io sogno paccio Così noi giorno mi cacciavo via Eppure la figlia fece la stessa cosa Ma in chicchia mi accettao un daloso casa Trovai stu cani che amico fideli Qui giù passo lì mei giorni tristi E quando veni a morti mi mi vedi E giù mi cacci cui li so guaici Ora sapete picchi i sogni u cani E picchi i sogni ansemi A chi sti cani